Adaik, lah tajawab dari Rajo Alam tu dah. Nah, jadi nan kini ko, nan maningga. Ndak ado topik tu. Topik kain pertama tu. Iya. Jadi, kalau nan Datuak Katumangguangan ko, andai kato duduak barapak dengan ambo, Iyo, iyo, iyo. Lameh ko. Jan masalah acara iko, ya. Iyo, lameh. Acara iko tantu ndak mungkin itu baco. Inyo lah sudah, inyo lah labiah kato lah sudah, inyo. Kacik banamo gadang bagala, apo kato partamo se sabuik? Iyo, pucuk bulek pulo. Iyo, di ma datang pucuk bulek dah? Iyo, iyo, iyo. Tapi, nyaman manyambuik pandai. Ha, ado tantu asal usul lah. Di ma sasuai, di ma dirami, ya? Eh, tu lah. Tapi, judulnyo tu Alam Takambang Jadi Guru. Iyo, ha, baco lah tu. Dari alam dulu baru batulih ka karateh, memang, ya. Iyo, tasirek, jo nan tasirek. Kalau batulih je dulu ko mangituang. Mangituang, iyo. Awak rumah yang tulih mah, agama tadok mi yang tulisan tu. Tapi kalau Alam Takambang Jadi Guru, ndak bisa gitu. Pangah itu, itu. Nah, habis dah. Ha, tu mungkin lain namo basewanyo mak tu mungkin. Rajo apo? Yo, rajo lah surang, ah. Nah, iyo. Ha, mungkin tu, ah. Di sini, oh, dah mulai tu nya. Di Pagaruyuang Rajo Alam. Di Alkam Sumbar, Datuak Rajo Pangulu. Ndak ka bagi lenggong ni, mo. Cuma dengan cakap tu, kalau andai kato mampu panjang, silakan barabok lalu cuma. Lah mati bana. Pamantang bumi tu leh. Gadang mati di pakuburan gadang. Cuma batang oleh pinawan tu buat. Itu jua. Tapi dah. Baca gunung jua. Mun marah main itu. Ah, marah lah yang ku cuma. Tu nan payah manarang, eh. Tu nan payah. Kacik banamo gadang bagala. Kacik ayah nunggu dia. Gala di ma dapek? Apo kato partamo nan diambiak? Ah, itu tu ndak tajawab inyo mamak se-Pasaman Barat. Ndak tajawab. Aman cilok bang, tapi. Nah. Itu tu kato, ah. No, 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 kanan no, jo kida. Manaru itu pulo. Nah, ni kinali ko maminta tolong duduak tigo niniak mamak ko jangan ambo. Imbang Langik cie, Dipertuan cie, Maju Sereo. Oh, kito kakak. Taun bara tabik kinali. Taun bara tibo Imbang Langik. Taun bara ado Maju Sereo. Ha, indang tapi tarik pilih atau cuci, awak datang, awak nan datang, baru datang, ko nan punyo. Kini kato iko nan punyo, kalian mambagi pulo. Apo kato mangko bisa kalian bagi, eh? Ha, bilang. Kida bukik ujuang panaki, dah tahu ke dah? Iyolah. Ha, itu tu cuba kanan. Ha. Ambo yang rasa banyak-banyak kena orang. Kalau ambo ingin mampasingkek, duo lapu ya, paniko tu duo tu lah. Ha. Pulang latihan ka. Apolagi tibo panggilan garak batin, ado lai tu lah. Ciek duo, manteh kanan nan paniko tu kida lah. Asa iko, manteh dia muncuang, daulek dulu asa iko muncuangnyo. Sini di Kabutra lah. Urang ke pagi yang kami nunjuang, dia tu pasrah tu. Tuang tu waang main lah. Nah, itu tembo kalau sejarah. Dulu ya.